Цӕгат Ирыстоны оперӕ ӕмӕ балеты национ театры сценӕйыл равдыстой оперӕ «Аида». Премьерӕйы архайдтой Мариинаг театры артисттӕ ӕмӕ ирон зарӕггӕнджытӕ. Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕн композитор Джузеппе Верди оперӕ «Аида» сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Оперӕ сӕвӕрдта Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт кусӕг Алексей Степанюк. Уыд режиссер ӕмӕ сценограф дӕр. Спектаклы музыкалон разамонӕг Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕ. Уацмысы хъуыды у ахсджиаг абоны бон дӕр. Спектаклы хъайтарты равзарын хъӕуы хӕс кӕнӕ уарзондзинад. Сӕйраг партитӕй иу азарыд Мариинаг театры ӕрыгон зарӕггӕнджыты академийы солисткӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ оперӕйыл куыстой зӕрдӕргъӕвдӕй ӕмӕ ӕвӕрд куыд ӕрцыд, уымӕй разыйӕ баззад. Аидӕйы сурӕт ахъазын ӕнцон нӕ уыд. Ӕнцон нӕ уыд, стыр куыст бакодтам. Цалдӕр къӕпхӕны сӕрты ахызтыстӕм. Тынг ӕхсызгон мын у, нӕхи Дзӕуджыхъӕуккаг музыкалон театрӕй кӕй сӕвӕрдта ӕмӕ нӕ репертуары дӕр кӕй ис ацы спектакль, уый.